¿Sabías que la articulación que más veces utilizamos a lo largo del día es la de la mandíbula? La articulación temporomandibular o ATM la utilizamos entre 1500 y 2000 veces al día y junto con la musculatura y los órganos que nos ayudan a tragar, masticar, sorber, etc., forman parte de un sistema que está conectado con el resto de nuestro cuerpo. Hay estudios que demuestran incluso que problemas en la mordida pueden afectar nuestra espalda, nuestras rodillas o incluso nuestra pisada. Y al revés, que hay casos en que problemas en la pisada pueden desencadenar trastornos en nuestra mandíbula. De ahí que sea tan importante contar con profesionales que sean de distintas disciplinas, como dentistas, pero además fisios o osteópatas e incluso yogaterapeutas.